Patumi tarik 2 arni, Meghalaya border lapen Karbi Anglong CEM, Team Karbi Anglong atum kachingvai alamthe. Team Karbi Anglong atum pen pulo, dak ke laso kachingvai abangke border issue permanent solution kevanji pusi kachingvai pusi rat aphan than pon. Lapen ke Meghalaya Deputy Minister pen kaningje alamthe nangtum arju pon tha. So what do you think about the land, whether it belongs to West Karbi Anglong or Meghalaya? You see, today we are not discussing about the boundary issue, because the boundary issue, it has to take up at the state level, both the chief minister level. So today directly we are discussing about the livelihood of our people. Sir, the Meghalaya agreed the 1951 Survey of India's agreement. That is different chapter altogether. We are not going to touch that, because let the regional committee sit both and present the report to both the government, and we will take a call accordingly. And sir, regarding the killings of one innocent boy, I mean man, so what decision have you taken? Don't worry that the law will take its own course. According to administration and law and order. The law will take its own course only. Arjudonglo kadi, Meghalaya Deputy Minister pen, Chief Minister pen kaningje pon alamthe abangke, patumi tarik 2 Team Karbi Anglong atum pen akachingvai abangke, dak abangke border issue aphan thangnat kachingvai pon ta ave, thangnat alam ta le ponpe, lapen ke border issue abangke chinine pusi alangtum pen ningje ponlo. Lasi Team Karbi Anglong atum abangke lake itum Karbi Anglong arat aphan nangkechongthui binonglo, lapen ke Team Karbi Anglong atum abangke ilitum aphan nangkepalu binonglo. Team Karbi Anglong atum abangke la permanent solution kevanji pu abangke, akachingvai pon abangke kepachubai. Lake rat aphan pon nanghu panchot. Lasi latum abangke MAC election aphansi kachesik rat aphan vote nangpiji mane, vote nangjokji mane, netum along monit nang-ongdunji mane, netum along monit nangdunji mane, pu lahai kepachubai pensi lake Tuliram Ronghang abangke rat aphan than. Lasi klardak alamthe abangke, Meghalaya Deputy Minister pen kaningje alamthe abangke, dak border issue abangke thangnat akachingvai pon ta ave, thangnat alam ta le ponpe pusi tangdak pon. Lasi isi a-clip do, CEM Tuliram Ronghang ningjelo, ladak Karbi atum ta Meghalaya asor aphan longle jor-olo. Pusi labangso longle abangke, Meghalaya asor abangke dak kheti nangklem long nangji, labangso aphan anchot labangke. At patumi kachingvai. Na Meghalaya asor aphan Karbi Anglong along alongle along kheti nangklem long nangji pu aphan anchot. Border issue thangnat akele pon ta ave, border issue thangnat kachingvai ponpe. An helo, kardom. Patumi tarik 2 arni, Meghalaya border lapen Karbi Anglong CEM, Team Karbi Anglong atum kachingvai alamthe. Team Karbi Anglong atum pen pulo, dak ke laso kachingvai abangke border issue permanent solution kevanji pusi kachingvai pusi rat aphan than pon. Lapen ke Meghalaya Deputy Minister pen kaningje alamthe nangtum arju pon tha. So what do you think about the land, whether it belongs to West Karbi Anglong or Meghalaya? You see, today we are not discussing about the boundary issue, because the boundary issue, it has to take up at the state level, both the chief minister level. So today directly we are discussing about the livelihood of our people. Sir, the Meghalaya agreed the 1951 Survey of India's agreement. That is different chapter altogether. We are not going to touch that, because let the regional committee sit both and present the report to both the government, and we will take a call accordingly. And sir, regarding the killings of one innocent boy, I mean man, so what decision have you taken? Don't worry that the law will take its own course. According to administration and law and order. The law will take its own course only. Arjudonglo kadi, Meghalaya Deputy Minister pen, Chief Minister pen kaningje pon alamthe abangke, patumi tarik 2 Team Karbi Anglong atum pen akachingvai abangke, dak abangke border issue aphan thangnat kachingvai pon ta ave, thangnat alam ta le ponpe, lapen ke border issue abangke chinine pusi alangtum pen ningje ponlo. Lasi Team Karbi Anglong atum abangke lake itum Karbi Anglong arat aphan nangkechongthui binonglo, lapen ke Team Karbi Anglong atum abangke ilitum aphan nangkepalu binonglo. Team Karbi Anglong atum abangke la permanent solution kevanji pu abangke, akachingvai pon abangke kepachubai. Lake rat aphan pon nanghu panchot. Lasi latum abangke MAC election aphansi kachesik rat aphan vote nangpiji mene, vote nangjokji mene, netum along monit nang-ongdunji mene, netum along monit nangdunji mene, pu lahai kepachibai pensi lake Tuliram Ronghang abangke rat aphan thang. Lasi klardak alamthe abangke Meghalaya Deputy Minister pen kaningje alamthe abangke dak border issue aphan ke thangnat akachingvai pon ta ave, thangnat alam ta le ponpe pusi tangdak pon. Lasi isi a-clip do, CEM Tuliram Ronghang ningjelo, ladak Karbi atum ta Meghalaya asor aphan longle jor-olo. Apotsi labangso alongle abangke Meghalaya asor abangke dak kheti nangklem long nangji, labangso aphan anchot labangke. At patimi la chongvai. Na Meghalaya asor abang Karbi Anglong along alongle along kheti nangklem long nangji pu aphan anchot. Border issue thangnat akele pon ta ave, border issue thangnat kachingvai ponpe. An helo, kardom.